BJP IPFT Haphang ADC Haphangno rang Rohorya woi deprive khlai tongo Honmani Koksilsamungno patimungo kok Phirokmung Rwkha Mantri Mebar Kumar Jamatia sangrong salo sakbai thang Mantri ni tongthai nogo kaisa kokthum pandaringoi ADC Haphangni o Koksilsamungno Phirokmung Rwkha hasti ni Tripura hamkrai Mantri Mebar Kumar Jamatia Chongmarni Shukango Kokrojak Tongmani Haike Haphangno Achungmani Yagulo Rwkha Haphangsamung Khlaimani Uklogo Haste Haphangno Koksilsamani Tisawoi Yakshi Surmani Tabungni ADC Haphang Hasteni BJP IPFT Haphang ADC Haphangno nangmani rang puisa diani bagino khasabjak tongmani haike khlai manliya Rwkha Haphangsamung butang ADC Haphangni nangmani rang manthai kasuoi deprive khlai tongo Haste Haphangni sakao abahaino Koksilsamung tisawoi sakni khlai tai samungni yakni katinani chaitongmani tabungni ADC Haphang phiaba Haste Haphang ADC Haphangno rang Rohorya Honmani abo kubui koikya sangrong salo sakbai thangni Mantri ni tongthai nogo kaisa kokthum pandaringoi BJP IPFT Haphang ADC Haphangno rang Rohorya woi deprive khlai tongo Honmani Koksilsamungno Phirokmung Rwkha hasti ni Tripura hamkrai Mantri Member Kumar Jamatia te phungkaham te khulumkha Chini media friend no ang tini bihas ke tinta point note goi kaisa press conference mak laikha puilano ang jot tonono ani Tripura basi no ang khakapur bai hamaya faro tam ke chini tini sing chini bushu sengkha jot to Tripura jogo chini Tripura sarok tei kumundo habaro bhaino busunu palaigo o busunu bagai ang jot hambai tei kham kurumkhai o utsobno palaina bagai ang jot no kese Minister of Tribal Welfare Tripura hampai Mantri ngoi ani khaka ham yafaro tau kese kop kai ani pagdin seka ani kese program thang pegang tour puila hangkai ang 7 tarikh 7 April Silchoro kasa kotorma panda ang manjakha abang kai Vishnupriya Cultural Festival chini Vishnupriya Manipuroni kasa utsob arborana chief guest langka or Kasar district go Silchoro arang has a chief guest from Manjaka. Arab like ang Tongtoka, Chilling Munipuri Society, Vishnu Pre Munipuri Rock, and a Puilla. And Jibona Puilla, Bono Festival of Manjaka, they are Bono, a number of Blay, Boromika, Ambabi, and Vishnu Pre Munipurino, Blay Hambai, Mayafaro. Especially Aro, Chini Bidan Sinha Bungtongo, Army President. Ambono khabai khubai hambai mar secondly haino hai tini 9 tarikh go hongkai sorry 10 tarikh April hongkai acha birat function of Arunachal Pradesh o seppa ita jaga tongo ar ita nagon hoite pray tei 6 ghonta journey aro bhaina kaisa boroni government program organized by Youth Affair, Sport Youth Affair, Government of Arunachal. Abo 14 time prone Miss Arunachal contest proklai lekha. Abo belai function kotor. Abo government sponsor khaya. Chiri aro minister o manjakha. Ane boro hese chief guest rebora dingkha. Aro Miss Arunachal contest ni grand finale. Hadar borok, aro 10 tarikh thang manjakha, te aro borok chief guest namka, te aro borok, taiba one subu meya, aro borok ano guard of honor, abboran rika. Guard of honor to sadharan borok mania, abo to sai mano, tin Arunachal government no, ang bale hambai marogo, borano guard of honor ro thaikya. Thaiklai 10 tarikh April ang Arunachal Pradesh itanawar nisite hachal seppa he kahetobo a seppa town no ang thang manjaka a belai ke naithok belai ke function kotor abagai ang belai ke khatong thokha tei Arunachal government ana belai ke borom dikha
Ano bro chief guest ramka abong ang brono paiplaya ani khaku purbai hambai maya faro. Tabo takasi chini most important ang sanamusugo chini hasteni titu sarana sanamusugo. Sung सरकार 5 मिनट पड़ेगो BJP सरकार अब आं हमके साइमानो ADC ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल इंक्लाय अब ट्राइबल वेलफेयर डिपार्टमेंट होइते कैसा पार्ट आंगारनि नोडल मिनिस्टर जेकुनु फान्ड डाइवर्ट खालामखाय बो आनि थुते थांगो जों जे मानसा जों साइजो खायतमो अब कोनो बुल कुरै जों बरनो कोनो डिस्क्रिमिनेट खाया जे मानसिफोरनि साइजो खायदोंबो बरंसो आं हमके साइमानो आनो रेकर्ड दङ आगनि स्लाइ जों गोबां सुबुरनो रां फैसा होय दङ 2-3 सप्ताह सिगां आं निजे अब ADC रानिया तखन आं ADC रां होखा जों कायसा दिनै रिपेयारिं कायसा स्कुल चारपासा स्कुल नि रिपेयारिं रां जों माखा प्राय 13 करोड़ 1300 कोटी रां माखा Haphangno जों ट्राइबल वेलफेयर डिपार्टमेंट होइते खायनो दंमानि किन्तु आं वानसगुइ अब आं ADC न आलादा खायबो रखा आं लुदो रखा जे दिस अमाउंट कैन बी अवार्डेड टू TDADC हेक्लाय 4टा स्कुलनि कन्स्ट्रक्शन दै बाउंड्री वाल नि बागै जों रां माखा 1300 कोटी आबनो जों आं निजे खुद आं इच्छा बाय आं ADC न डाइवर्ट करहोका अवार्ड करहोका ता कैसा जों दानिंगो आनरो पुरा फाइल दङ रेकर्ड दङ जों पहिला एडिशनो 37 करोड़ 50 लाख 37 कोटी ते 50 लाख रां जों रखा एडिशनो पहिला इनस्टलमेंट ते सेकेंड होने रखा जों 41 करोड़ 25 लाख 41 कोटी ते 25 लाख जों हाय बरनो रां रोय होखा अबेक्लाय जों जे मानसा जों बर साइजो खायनांगो आं अबनो सानामुसु जे जों एडिसिनो डिप्राइभ खायदोंगो एडिसिनो जों रां रोया अकगर आं खोनामानि अब आनि मते अब हंगिया जों जे मानसा जों साइजो खायदोंगो जों कोनो दिनो जों एडिसिनो डिप्राइभ खाया एडिसिनो जों जे मानसा जों साइजो खायदोंगो अब बनि बागै आं खाकावो हेसेन लोकल मिनिस्टर आनि सान जत रेकर्ड दंगो रेकर्ड मडेन कक साबो जों रां रखया हाय बरो जे सामानि अभियोग खालामनि अब जाया आं न रेकर्ड फाइनो फाइदि ताम केबा जे मानथाय आबर माननाय बरो जे मानथाय दमना जों रिनाय ते बरंस एक्सट्रा रां रि दं जों बरनो रेना बच्चा सखाय तबो इदाने वो डिक्लेयर खायका प्राय 30 कोटी हाय रां जों आरो खुमुलुं हस्पिटाल न आपग्रेड खालामनो बागै ते कतर खालामनो बागै आव जों रां प्लेस लायगा आव जों बाजेट दङ अबाय क्लाय जों दिनै बाजेट नाजाक आव एडिशनल बाजेट या आव दिनै बाजेट आपन जों एडिशनल जों डाइवर्ट खालामनाय एडिशनल जा फैनाय आरो न ते उसामां सागा दिनै अबाय नेने प्लेग्राउन्ड सिनते प्लेग्राउन्ड खालामनो बागै जों बाजेट माखा आव जों एडिशनल जों खालामनायाव जों सागा अब 3टा जागा जों खालामना कक दंमानि निनि पदबे लकाय खालामनो दंमानि दाय जों किलार अब बाहायनो जों अब जों बाजेट नाजाक ओ बाजेट मान खांखाय अवश्य माननाय आ बाजेट माखा जों एडिशनल अब डाइवर्ट खालामनाय अबाय क्लाय जों जे मानसा जोंनि एडिशनल बागै जों नागिन खायतांगो Abani logi kokthum pandawa Mantri Mebar Kumar Jomatiya taibu Koksilsamungti saka ADC Haphang sakbai thang budget snamnani phankri hinai Fiaba nangmani rang sanai haste Haphangno estimate Rohorya mano honibo kokthum pandaw kok Phirokmung Rwkha Mantri Mebar Kumar Jomatiya ADCO जोंनि मैक्सिमाम चिन्ति भरा दं और जागा डेभलपमेन्ट खायमा जागा और कोनो पार्टी करै और कोनो जात करै जत्तनो आरो जों इक्वल बाबे जों ट्रिट खालायो ADC नि बागै जों वान्स होय दं जों गोबां मा प्रजेक्ट खालायखा ADC नि बागै तामके जों अबगाय जों सिनानो मुसु ADC हैव नो पावर बरने बाजेट तरिखानि बर पावर करै बर तुनो साबमिट खायो बर डाइरेक्ट सेन्ट्रल ब्रह्मया अबगाय एटा 6 शेड्यूल प्रोविजन दङ जे ADC रंख्लाय बरने बाजेट खायनो बर कोनो क्षमता करै
थ्रु स्टेट गभर्नमेंट हयतो बर माथांगो ओके नियम ओके आइन आबंगनि जों साइड नंगो जे एडिशनाव तै एम्पावर थायनो बागै निजेनि डाइरेक्ट फान्ड माना बागै जों जत्त पार्टीनो दिनै तुमा त्रिपुरा मथा तुमा IPFT जोंबो सालाय दङ एडिशनाव तै एम्पावर मा थायनाय एडिशनाव फुल फ्लेजेड स्टेट मा खायनाय स्टेट मा खायनाय आबंगि जों सालाय दङ तांगो हिंके जों Rwkha दीर्घ बছর प्राय 35 বছর 40 বছর जों एडिशनाव निजेनि उन बाजेट जों खायनाया जों रां कम मानो अब जों लुबैनो जों दाउथिं त्रिपुरा साराव मैक्सिमाम 30% इंटेलेक्चुअल बुद्धिजीवी कर्मचारी स्टूडेंट यूथ जत्तनो ताबो जों आवाज दिसाय दङ भइस दिसाय दङ जों एडिशनाव तै जों आपडेट थायो जों स्टेटहुड मा खायनाय तै डाइरेक्ट फान्ड मारिनाय बेके फुल फ्लेजेड स्टेटहुड खायनाबो जों ओ दागनाय दङ बनिबो जों अपन सावजे दिनै BJP IPFT सरकार दा प्रेजेन्ट एडिशनाव डिप्राइभ खायो रां Rohorya हाय हमने आबो आं खागाव आबो आबो सहिया जों जे मानसा साइड खायनांगौ आंहा गोबां प्रमाण नांगौ आं थांनाय रावबो गोबां रां Rwkha जेबरन मानथाय आबो बैसो माननाय मानथायनि बेसि रहनाबा जों चेष्टा खायनांगौ रिबो दङ जों जे जों ताव हस्पिटाल जों रां दोननाय मोनाबो तो अबया बर मानथाया तखन जों एक्सट्रा बाबे बर केयार खायनाबाबो जों सालायजाक आंनि जे खुद ट्राइबेल वेलफेयर मिनिस्टार हिसाबै आं मादे मादे जों सालायो जों फाइनान्स मिनिस्टार सालायो जों चिफ मिनिस्टार जों सालायो जों एडिशनाव बाहायग्लाय जों दैसा फान्ड फ्ल' खालामनाय रां रिमानाय आबो जों सालायो बोरैबा आं खागौ जों जे ADC डेभलप जायाखै स्टेट कुन डेभलप जाया नेग्लेक्टिं आदार पार्ट साम पार्ट जों स्टेटआव डेभलपिं माया आबो जों जि लक्ष्य ADC बो एकय मांनाय Generally, equally, there should be a balance of development. There should be equal development should take place. Apa itu nayu? Berapa angka kau? Chini bisigo sung, ane sing matang lain naik. Chini Tripura bisigo, jauh tu ni bisigo. Sung dia good relationship. Ane sing bisigo sung matang lain naik. Kaya bono yaksi suli kok sagai, bakai bono dusau kami kaya apa bono lap kiri. All are welcome. Jauh tu fighti, sung thamsak lagi, baka baksak lagi sung samtang lain naik. Kaya bono sung dus Rohorya gai. Kemudian hanya gay, sing bahkan develop mana, tapi sing cini mantai, cini main target goal, sing bahkan achieve play mana, apa sih sing wanso nanggo, sing bahaya bawa sohun hingai, sing kono lap kiri, ang orang naik ber, cini target cini goal, nau tu sai mana, sing tamu naik, ang kono barbar masawa, tahu cini bisingo, jatuh intellectual group, orang macam hindi, youth hindi, student hindi, jatuh naik sing bahaya no, ni jenis aku bahasa gay. Semua saden ke tanah musuh ko, semua serai serai ke tanah musuh ko, orang bagai. Especially IPFT party, semua barbar sahaja, semua ultimate solution, ultimate goal, okay? Seperti statehood, apa semua barbar sahaja. Bagi bagai angka kau, semua fahdi, semua सरकार pengusaha, BJP सरकार, semua sampai tu mana, nak tu saya mana, dia semua tu sampai tu, tapi kau macam ni ain kita passing tu, ida ni kau semua tu Rwkha, cini, tu Chini kok borok no tu romansi fahina bayi bersama saya itu, abang yang jatuh no koi nai, sen fahini jatuh no, kabak seklai samutang lain nai, ya berbahasa samutang lain nai, oh koi no, ang chini press conference, orang mutakka, te last so, ang te sa point masa nai, sen miago, chini 12 April 2022, puila chini CC meeting, Central Executive Committee meeting, yang Rwkha, ang puila present mama ni porego. 3 tarik, 1-2 tarik cini conference ka, state conference, apa ni porego, ano cini parti ro hamjagai, ano election, elect lagi ka, apa ni porego cini, apa first meeting, cini Central Committee meeting, ni apa cini acara press club, ada cini decision nak, je cini puila cini parti no cini strength maklai nai, mak kerak maklai nai, revive maklai nai, cini parti IPFT. Secondly, sing decision nakha, sing idani within very short period of time, sing Delhi thangai, sing our Home Minister, to Prime Minister, hai ke bachini JP Nadda, our top leader boy, sing malagi, sing baru member nai, loka ke bachini baru na, sing jodoh sai baru thangai masuk, 8 tariko, cini Home Minister Tripura Phiro, bosan salangka, April masego, angna call khainai, ngai Koksilsamungno, cini party IPFT boy, hai ni bos hamar dong. Kawan ang baru reminder sih terhormat, so immediately ciri strong team IPFT,
जों दिल्ली थाङै जों मानथाय सौनाय जों सालायनाय सेकेन्डलि जों सरकार जोंनि पार्टीनि स्ट्रेंथ खालायनाय बागै प्रटेक्ट डिभिजन जों टुर खालायनाय बर्ड डिभिजनाव जों टुर खालायनाय जोंनि प्राय 34 डिभिजन दं जोंनि एट प्रेजेन्ट IPFT पार्टीनि अ डिभिजनाव जों जत्त डिभिजनाव जों आरो जों भिजिट खालायो जों बरावबाय मिटिं खालायनाय गाव जों डिसिसन लागा दायबो जों फान्डनि बांखौ सालायखा आबादाव बाङै आं खाखावा जोंनि जास्ट बिगिनिं जों पहिला आं प्रेसिडेन्ट मामानि परेव अहन पहिला जोंनि स्टेट CC मिटिं आं मिटिं जों गोबां सिद्धान्त नाखा आबो आं खागाव जों तुलुतुलु आगाव थांनाय आगय जों काम खालायनाय जों दखान हानि बागै जों सामं खालायनाय गुबैख्लाय सामं खालायनाय गोथारखे सामं खालायनाय आबोन बाय आं खागाव जोंनि जेला हरमोन ताकमन जों फेरियाखौ जों IPFT नाखरम जों फेरियाखौ जों आनटिल आनलेस जों एचिभ खायसे पर्यन्त जोंनि गोल स्टेटहुड जों माइहे पर्यन्त जोंनि मुभमेन्ट जारि दंनाय अबयस्य जों दिनै मुभमेन्ट आं कक्सयनो साबो जों गैया स्ल'यै दंखा दिनै मुभमेन्ट जों तेसा स्ट्रं खायनाबो ते रिपिट खायनाबो जों जत्तनो समाय थांजाक बेफ्रा जों गोबां बरक फायखा जोंनि इउथ फायखा बुरि बदल फायखा स्टुडेन्ट उइं फायखा एमप्लय उइं फायखा तेचिरि फानफ्रा बदल एक्स आर्मी ग्रुप फायखा बेखौ मा जोंनि NGO फायखा बनबा आं खागो जों इउनाइटेडलि जों थामसेख्लाय सामतामांख्लाय अबयस्य जोंनि पार्टी जों हायनो हाय दाइसे जों रिभाइभ खालायो स्ट्रं खालायनाय हामबाय राजाखर आगुलिनि सिमिक्रि साननि ककथुम चिनि खरां